Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d, wen-uqmeɣ chou-fleur bla ma qliɣ. Bnin mliḥ. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Ad yessenɣes bnadem lqelyan. Teẓram diri-t aṭas lqelyan. Donc, nesfurra, sfurra. Mbeɛd ad t-ssewweɣ di lfur. Ad tgezmem akka yiwen uqerru, ɛla ḥsab lɛyal i tesɛam. Tijeǧǧigin akka kan ad tent-tgezmem. Akka. Nekk waki yewzen kilu u 400 gram. Aha. Donc, daɣen, ma twezneɣ weḥd-s ur iwezzin ara annect-agi, teẓram waki iwezzin aqerruy-agi-ines. Donc, sɛiɣ yiwen uqerru nniḍen, ad t-id-uqmeɣ. Aha. Ad zwireɣ deg waki ad xedmeɣ, ad t-ssirdeɣ mliḥ. Ad t-mellḥeɣ, ad s-uqmeɣ cwiṭ n lkemmun. Ad t-rreɣ ad ifur. Akka i wakken ad uɣaleɣ ɣer la sauce. Donc, waki, ad zwireɣ deg-s akka, ad ifur. Ad t-nefqiɣ yakk akka s lmus n lbaṭaṭa. Ad awen-yeshel ad tekksem yakk ayen yerkan akka. Xir n lmus. Lmus mi ara tesseddum aṭas seg-s. Akka. Akka, tura ma rreɣ i wakka ad ifur, ad d-uɣaleɣ ad nuqem la sauce, ad wen-d-fkeɣ isufar ad t-theggim. Waki d amezwaru, ad d-ifur. Atan rniɣ-d yiwen uqerru nniḍen d amecṭuḥ. Ur t-ssexdameɣ ara yakul. Ad d-yuɣal la quantité yakul bac ad t-ssiwḍeɣ ɣer kilu werṭel. Ad d-rnuɣ ad d-kkseɣ akka tijeǧǧigin, kra kan n tjeǧǧigin. Ad kemmleɣ i wahi. Parce que tnin daki d sin iqerra imecṭaḥ. Akka. Donc, ad kkseɣ kan tijeǧǧigin. Tura ad ruḥeɣ ad uqmeɣ la marinade. Teḥwiǧem daki nnefṣ n tmeqqunt lmeɛdnus, nnefṣ leḥcic n ccerba. Teḥwiǧem daki, ad txedmem daki nnefṣ n tejɣelt n lkesber. Tayeḍ ifelfel aberkan. Tayeḍ curcuma. Waki gingembre. Ad ternum lkemmun, ad tuqmem yiwet. Ifelfel azeggaɣ daɣen ad tuqmem yiwet. Ad ternum daki snat n tjeɣlin n ticcert akken lkesber. Win ur nesɛi ara asirapi, tlata neɣ rebɛa, rebɛa tfednin n ticcert. Ad ternum daki lemleḥ. Mbeɛd, ɛla ḥsab uneɛruḍ ma tɛerḍem. Ad ddmeɣ lkas n waman. Ata lkas n waman. Ad s-d-rnuɣ zzit uzemmur. Zzit uzemmur s-txedmem daki. Tlata tzuɣlin. Ad rwiɣ kullec. Ad ḍeggreɣ ɣer daki 300 gram uyaziḍ i gezmeɣ cwiṭ cwiṭ. Ad t-ǧǧeɣ ad yeqqim akka cwiṭ di la marinade-agi. Deg isufar-agi i d-xedmeɣ yerkul. Tura aql-i ǧǧiɣ ayaziḍ-inna yeqqim di la marinade 10 dqayeq. Tura ad ddmeɣ daki, ddmeɣ-d daki tlata tzuɣlin n zzit. Yakk d tebṣelt tameqqrant. Ad ten-id-qliɣ daki, ad wwen. Tura mi teqli tebṣelt-agi cwiṭ, ad d-ddmeɣ yakk ayaziḍ-nni, ad t-qliɣ daki. Atan tura kkseɣ-t-id yerkul. La marinade akka ad tt-id-ǧǧeɣ, ad tt-ḥwiǧeɣ mbeɛd. Seddaɣ-d ayen i yuḥwaǧ waki. Ad waliɣ di lemleḥ ma ixuṣṣ ad as-rnuɣ. Ad t-ǧǧeɣ akka ad yeww. Tura atan mi yeqli akka cwiṭ, ad s-d-smireɣ lkas n waman. Ad t-ɣummeɣ. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Tura si ma yeww uyaziḍ-inna, ad uqmeɣ la marinade-agi. Ad s-terẓem daki rebɛa neɣ xemsa n tmellalin. Xemsa xaṭer d timecṭuḥin nekkini. Ad sent-rnuɣ tura snat tzuɣlin n lfarina. Xfifet cwiṭ, ad s-d-rnuɣ tayeḍ, tis tlata. C'est bon. Tura atan yewwa. Ad t-id-kkseɣ. Ad teddmem amul. Ad tesmirem yakk ɣas waki. Ad t-id-tessum d usu i chou-fleur. Akka. Tura ad ddmeɣ amexluḍ-nni n tmellalin akked lqaqer. Akka. Ad srusuɣ daki tijeǧǧigin akken chou-fleur. Ad tt-id-ddmeɣ akka. Au lieu ad tt-qliɣ, ad tt-id-serseɣ ad teww, ad teww di la cuisinière, di lfur. Aql-i ceɛleɣ-t ad yeḥmu. Voilà. Ad tent-srusuɣ yiwet yiwet, ta ɣer ta. Akka. Voilà. Voilà. Atan tura ččureɣ-d yakk waki. La marinade-agi d-yeggran, ad tt-id-smireɣ yakk sufella. Akka. Ad s-nernu yakk sufella xaṭer tṣubb. Voilà. Tura ad t-rreɣ ɣer lfuṛ ad yeww. Voilà. Atan kkseɣ-t-id tura. Tzemrem ad teǧǧem akka. Tzemrem ad as-tṛappim ciṭṭaḥ ufermaj akka, mačči obligé. Akka. Mbeɛd ad t-rreɣ ad yefsi ufermaj-agi. Akken kan ay yefsi ad t-id-kkseɣ. Voilà. Atan tura yefsi le fromage-nni. Voilà. Ad d-yettak kra n rrwayeḥ amzun-iten. Voilà. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette. Telha mliḥ, bninet. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Ma yella yella ci ixuṣṣen deg-s-nneɣ, arut-iyi-d ddaw la vidéo. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.